Ацы аз ирон рухстауӕг, тӕлмацгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, поэт ӕмӕ миссионер Колыты Аксойы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 200 азы. Йӕ адӕмы царды райрӕзтӕн цы хорздзинӕдтӕ скодта, уыдон нымайӕн ис бирӕ. Йӕ ном ӕрымысынмӕ абон ӕрӕмбырд сты дин, аивад, уыимӕ ахуырады минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Колыты Аксойы нымайӕн ис ирон литературӕйы бындурӕвӕрджытӕй иуыл. Йӕ руаджы фӕзындысты фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ, бирӕ чырыстон текстытӕ та тӕлмацгонд ӕрцыдысты мадӕлон ӕвзагмӕ. Зӕгъӕм, «Отче наш», «Воскресенье Христово», «Сыгъдӕг Мады Майрӕм Акафист» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Колыты Аксо ма у ирон аргъуаны фыццаг сауджын. Къорд азты фӕстӕ ныгӕд дӕр ӕрцыд ам. Аргъуаны къул лӕвӕрд ӕрцыд къӕйдур. Колыты Аксойы ном хъуамӕ алы ирон адӕймаг дӕр зона. Аргъуанӕй стауынц, йӕ ном ын зонынц, цыртдзӕвӕнтӕй нывӕрынц, фӕлӕ хъуамӕ йын йӕ царды фӕндагмӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы дӕнцӕг исӕм. Абон ам сабитимӕ, нӕ хистӕртимӕ, не мзӕххон адӕмимӕ, йӕ ном ын чи зоны, чи йын аккаг аргъ кӕны, уыдон ам сты. Зындгонд миссионеры ном ссарынмӕ ссыдысты дин, аивад ӕмӕ наукӕйы минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Бӕрӕгбоны ма бацархайдта Мариинаг театр Мады Майрӕм ӕмӕ Сыгъдӕг Георгийы кафедралон аргъуанты кусджытӕ. Аксо зынгӕвӕрӕн бахаста адӕмон ахуырады райрӕзтмӕ дӕр. 1860 азы зындгонд ахуыргӕнӕг йӕхи хӕдзары байгом кодта чызджытӕн фыццаг скъола. Афтӕмӕй сын фӕзынд фыссынадыл ахуыр кӕнын ӕмӕ ахуырад исыны фадат. Он оставил после себя и в образовании, и в поэтическом творчестве, и как церковный деятель. Это все незабываемо. И отрадно, что вот сегодня проводится мероприятие в честь 200-летия этого крупного общественного деятеля. Йӕ адӕмы уарзта ӕгӕрон уарзтӕй ӕмӕ кӕд бирӕ нӕ фӕцардис, уӕддӕр йӕ ном ӕнустӕм цӕрдзӕн адӕмы зӕрдӕты. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны ссыгътой номарӕны 200 мыдадзон цырагъы. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.